Categoria junior 60 chilogrammi. Angolo rosso, Sartori Mattia, Ares Boxing Club. Angolo blu, Ledri Marco, Accademia Pugilistica.